Ikutin kegiatan aku hari ini yuk. Halo guys, assalamualaikum. Nah, pagi ini kita mau mencuci baju ya. Ini udah kelihatan sekali ada 2 bag gitu ya. Padahal ini kondisi aku lagi batuk pilek ya. Nah, ini aja aku PO nya itu kayak suara bindeng gitu ya. Nah, tapi mau nggak mau harus dikerjakan, tetap dikerjakan. Toh siapa juga yang mau kerjakan kalau bukan kita sendiri ya. Makanya kalau di dalam kamus mak-mak itu nggak boleh sakit ya, harus tetap sehat. Karena apa? Pekerjaannya numpuk banyak say. Padahal batuk pileknya itu nggak separah yang sekarang ya, tapi karena kemarin aku makan rambutan, alhasil batuk aku jadi parah ya. Nah, karena aku lupa juga kalau aku lagi batuk, dan kemarin ada yang ambil rambutan gitu di belakang rumah, alhasil aku ambil 1 dan ternyata itu batuknya itu makin parah. Nah, bener nggak sih rambutan yang bikin batuk kita parah atau biasa aja gitu? Karena menurut orang-orang sih kayaknya gitu ya, kalau lagi batuk itu makan rambutan itu tambah parah. Tapi nggak tahu ya, mungkin kepercayaan masing-masing juga, tapi memang benar aku ngalamin itu ya. Nah, ini kita persingkat aja dan lanjut ke video ini juga karena cuacanya lagi cerah gitu ya. Untuk beberapa hari ini alhamdulillah cuacanya cerah. Itu kemarin udah 3 hari itu hujan angin gak berhenti-henti ya, dan alhamdulillah ini sekarang mataharinya cerah ya. Semoga jemuran aku semuanya hari ini kering. Oke, karena video durasi udah habis, jadi bye.